andi' tojjhuwân masthè ka Pangèran. Masthè andi' tojjhuwân sampè' ka Pangèran. Masthè andi' tojjhuwân sampè' ka akhèrat. Ta' mungkin orèng iman sè mukmin, orèng Islam sè muslim, ta' andi' tojjhuwân sampè' ka Pangèran, ta' andi' tojjhuwân sampè' ka akhèrat. Pastè. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng nèka tan-tarètan sè ta' andi' tojjhuwân, ghun pèra' terro sèhata, engko' terro sèhata. Dhâggi' dhing sèhat ghuna'aghi apa? Ta' andi' tojjhuwân. Ghânèka orèng mamong nyamana. Orèng odi' neng è dhunnya, orèng mamong. Alako ghun pèra' terro pèssè, dhâggi' dhilla ollè pèssè. Ghun terro soghi, terro soghi, terro nèka. Ghânèka orèng mamong nyamana. Padahal abâ' bhâkal ngalanjhuttaghi kaodi'ân sampè' ka barzah, sampè' ka akhèrat. Kaulâ tan-tarètan odi' namong sakalèyan, ghi. Sè la marè nèka adâ' polè, pon. Kaulâ tan-tarètan odi' namong sakalèyan, adâ' polè marè nèka, pon. Ta' kèra du kalè bhunten odi' neng è dhunnya nèka. Odi' neng è dhunnya sakalèyan, sè la sakalèyan namong sakejjhâ' ghun. Nèka parlona, tan-tarètan. Dhâddhi, bhidhâ orèng iman sè mukmin laèn bân orèng iman. Orèng iman sè, dhâddhi orèng Islam sè muslim, orèng iman laèn bân orèng laèn, panèka ta' padâ. Orèng iman sè mukmin ta' mamong, bhunten. Andi' tojjhuwân noro'a Kanjeng Nabi Muhammad. Andi' tojjhuwân sampè' ka akhèrat. Andi' tojjhuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita asalla dari Allah, masthè andi' tojjhuwân ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan, perhatikan. Kanjeng Nabi manossa napa bhunten? Manossa. Para nabi manossa napa bhunten? Manossa. Orèng kafir manossa napa bhunten? Padâ manossa, ghi. Para nabi manossa. Orèng kafir jhughân manossa. Para wali jhughân manossa. Orèng munafik jhughân manossa. Orèng fasik jhughân manossa. Padâ. Para nabi, Kanjeng Nabi manossa, para nabi manossa, orèng kafir jhughân manossa. Padâ manossa. Padâ ngakan, padâ ngènom, padâ andi' ana', padâ. Coman èssèna dâdâna sè ta' padâ, sambhunganna ka sè ta' padâ. Nèka jâ sè pas laèn nilaiya indallah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngakan padâ ngakan, èngghi kan? Orèng wali, auliya, ulama, orèng kafir, padâ, padâ ngakan, padâ ngènom, padâ, padâ akaluwarga, padâ ka pasar, padâ alako, padâ. Kèng èssèna dâdâna sè ta' padâ, sambhunganna ka sè ta' padâ. Nèng ghânèka sè pas laèn indallah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon orèng ta' asambhung ka Allah, ta' asambhung ka Rasulullah, orèng èangghep padâ kabbhi. Padahal Allah ta' nganggep padâ, bhunten. Padahal aghâma ta' nganggep padâ ka manossa, bhunten. Èngghi kan? Arèya orèng sè èridhoi, bâdâ radhiyallahu anhum wa radu an, bâdâ yuhibbuhum wa yuhibbunah. Èngghi kan? Ta' padâ. Bâdâ sè èamponi bân Allah, èngghi kan? Bâdâ orèng kafir, ta' padâ, manossa padâ, èabâsaghi lowarra padâ. Tapè indallah ta' padâ, bhunten. Mangkana kaulâ tan-tarètan, ta' mungkin abâ' sebagai orèng iman mukmin, sebagai iman sè mukmin, ngabâs manossa pas èangghep padâ, ta' mungkin abâ' nga' nèka.